الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui kitab Ihya Ulumuddin dalam bab puasa, rahasia puasa dan hukum hakam yang wajib kita ketahui di dalam melaksanakan tuntutan puasa pada bulan suci Ramadan. Yaqulullahu subhanahu wa ta'ala. Ayat yang pertama yang mesti kita bacakan daripada ayat-ayat yang berkaitan puasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu melaksanakan puasa sebagaimana orang-orang dulu telah diwajibkan atas mereka berpuasa. Tujuannya dan matlamatnya adalah la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan engkau bertakwa. Mengikut formula Al-Imam As-Suyuti dalam bukunya Al-Itqan fi Ulumil Quran, bila mana Allah memerintahkan kita untuk melaksanakan sesuatu atau meninggalkan sebarang larangan, dan dia mengatakan mudah-mudahan kamu bertakwa. Bila mana pembicara ini daripada manusia, maka itu tidak memberikan keyakinan. Mudah-mudahan. Tapi bila mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan la'allakum tattaqun, dan kita laksanakan tuntutan Allah Subhanahu wa taala, maka pasti kita akan menjadi orang yang bertakwa, menjadi orang yang berbahagia, menjadi orang yang mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Naam. La'allakum tattaqun. Dan dia sambung pada ayat 184, la ayyaman ma'dudat. Tuntutan puasa pada bulan suci Ramadan hanya beberapa hari saja. Nah, bila mana kita hendak bandingkan dengan hari-hari yang terlepas, nah, daripada 11 bulan, nah, hanya beberapa hari saja. Kalau kita nak bagi-bagi hanya 3 hari saja. Nah, daripada 11 bulan tu tidak banyak mana kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan 3 hari itu, itulah daripada setiap bulan. Kalau kita pada bulan Ramadan 30 hari atau 29, itulah hari, kalau seandainya kita mengetahui nilainya, kita sangat mengharapkan adanya semua bulan menjadi seperti bulan suci Ramadan. Nah, karena dalam bulan suci Ramadan ini bukan saja taburan rahmat dan berkat pada 10 akhir daripada bulan suci Ramadan untuk mendapatkan Lailatul Qadar, tetapi juga pada setiap hari, terutamanya waktu kita berbuka puasa. Naam. Naam. Walillahi utaqa'u minan nari inda kulli fitrin. Setiap kita berbuka, di situ ada pembebasan daripada api neraka. Maksudnya kalau kita berdoa, amalan kita diterima oleh Allah pada detik-detik itu, maka kita akan dilepaskan daripada api neraka. Nah, jadi kita nak
mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala, pembebasan daripada api neraka. Pada setiap detik bulan suci Ramadan. Makanya itu indahnya bulan suci Ramadan, terutamanya waktu kita berpuasa. Doa kita tidak akan dihalang oleh Allah Subhanahu wa taala selama kita tunduk kepada peraturan syarak, tidak menzalimi orang, silaturahim dijaga, terutama kedua orang tua kita. Menjauhi maksiat, kehormatan bulan suci Ramadan kita jaga. Maka pada waktu itu Allah akan mengangkat derajat kita. La'allakum tattaqun. Kita sudah jelaskan secara ringkas, untuk menjadi orang yang bertakwa sama ada melalui perintah Allah yang lain bukan Ramadan, apalagi pada bulan suci Ramadan. Al-Imam Ghazali telah menjelaskan 3 derajat bagi orang yang berpuasa untuk sampai kepada tingkat derajat daripada ketakwaan. Dia sudah jelaskan bahawa derajat tingkatan orang yang berpuasa ini untuk sampai kepada ketakwaan ada 3 bahagian. Pertama, puasa orang biasa, orang awam. Puasa orang awam yaitu hanya sekadar meninggalkan lapar dan dahaga, tak minum, tak makan, menjauhi istri. Dalam rahasia berpuasa. Kalau orang sudah melaksanakan itu, dan ini yang 3 dijelaskan dalam Al-Quran, sudah melaksanakan tuntutan itu, dianggap berpuasa secara umum, dan orang awam berpuasa demikian. Tapi tingkatan yang kedua adalah untuk sampai kepada peringkat al-khawas, peringkat orang yang VIP, orang yang penting kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dikata Al-Imam Al-Ghazali, bukan sahaja dia meninggalkan lapar dan dahaga dan meninggalkan syahwat dia, tetapi pendengaran dijaga. Jangan sampai kita sibuk nak cerita tentang orang, sibuk mendengarkan benda-benda yang tak ada kaitannya dengan kita. Tapi begitulah, bulan suci Ramadan ini bulan yang sangat mahal. Syaitan akan bekerja keras. Meskipun dalam satu hadis sahih dikatakan pada bulan suci Ramadan, syaitan ini akan dibelenggu, sehingga tak boleh mempengaruhi kita. Tapi realitinya banyak orang yang tak berpuasa pada bulan suci Ramadan, banyak orang yang berbuat maksiat pada bulan suci Ramadan. TV dibuka, program TV boleh menjejaskan puasa kita. Mana dia punya realiti pada bulan puasa ini? Syaitan dibelenggu, dan kita boleh berbuat amalan yang baik. Asy'arawi menjawab pertanyaan kita, Al-Imam Asy'arawi, bahawa betul hadis itu betul. Tapi sebenarnya kitalah dengan adanya melaksanakan tuntutan Ramadan, berpuasa, kita melemahkan syahwat kita dengan menjauhi makanan, jauh daripada isteri kita. Maka kitalah yang membelenggu syaitan kita. Itu tafsiran yang rasional, boleh terima. Taruhlah kalau seandainya syaitan itu dibelenggu sungguh, dan itu zahirnya hadis, tapi syaitan yang ada di tubuh badan kita di sebelah kiri ini, waktu kita lahir dia sama dengan kita, dia ada di tubuh badan kita. Bagaimana kita nak belenggu? Dia ada di sini tubuh kita.
Naam, al-qara'in, al-qarin. Kita tak belenggu. Naam. Dia lebih mampu untuk menggoda kita. Taib. Dalam hadis sahih, syaitan dibelenggu, jin maksudnya. Ada syaitan-syaitan yang paling berbahaya daripada syaitan jin, yaitu syaitan manusia. Kita tak boleh halau dengan amalan, ketaatan, berzikir, tak. Dia dah hafal kita. Makanya itu kita dituntut untuk mencari kawan yang baik, untuk membantu kita sampai kepada keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Teman ini perlu kita jaga. Perlu kita pandai-pandai memilih kawan. Naam. Agar dia boleh menolong kita sampai kepada ketaatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Jadi kita di dunia ini sekejap saja. Pandai-pandai mencari kawan. Kadang kita terpaksa. Naam. Kerana hubungan bisnis. Naam. Hubungan projek. Kita mesti ikut. Di sini kita mesti ditekankan untuk memberikan pengaruh kepada orang kawan kita, biar kita tarik dia. Nah, sebab semua orang akan menyesal. Alangkah baiknya kalau dulu di dunia aku tak sama dengan dia. Nah, dan ada orang yang di neraka, alangkah baiknya dia mengatakan, alangkah baiknya kalau aku bersama dengan fulan. Sedikit banyaknya dia boleh menuntun kita untuk sampai kepada ketakwaan. Jadi pendengaran kita mesti dijaga, penglihatan kita. WhatsApp berhati-hati. Nah, hantu WhatsApp. Bukan saja hantu WhatsApp, hantu handphone kita. Daripada apa yang dikirimkan melalui YouTube yang sangat berbahaya, mencederakan kita punya pandangan. Bila mana pandangan kita cedera, maka ketakwaan kita menjadi lemah. Apa yang kita tengok, dan tak boleh kita menghindar. Melihat perempuan sekali tidak disengaja, boleh dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dengan adanya kita ada faktor kesengajaan nak buka handphone kita, sebab ada benda-benda yang boleh nak membangkitkan syahwat kita. Pandangan pertama pun dapat dikecam oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pandangan itu kita boleh rasakan bahawa dia akan melemahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikatakan, kalaulah bulan Syaban yang kita ada sekarang ni, kita tak boleh kontrol diri, pada bulan Ramadan lebih lagi. Itulah ditekankan oleh ulama, pada bulan Syaban ini, akhir bulan Syaban ini, akhir Jumat. Nah, duduklah bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, terutama tadi sesudah sembahyang subuh, detik-detik terakhir pada Jumat ni, minta sama Allah. Nah, berselawat banyak kepada Rasulullah. Nah, agar Rasulullah SAW mendoakan kita, boleh selamat kita daripada godaan syaitan, boleh selamat sampai pada bulan suci Ramadan. Nah, makanya itu apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Sejak daripada bulan Rajab lagi disuruh kita berlatih supaya kita senantiasa berada pada situasi ketakwaan. La'allakum tattaqun. Allahumma barik lana fi Rajabah wa fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Untuk kita melatih diri kita, 2 bulan tu cukup. Sekarang kita berada pada detik-detik terakhir. Kalau kita tak boleh gunakan detik-detik terakhir ini, maka kita wal'iyadu billah boleh gagal di dalam melaksanakan tuntutan bulan puasa. Kita akan buktikan pada awal Ramadan, gembira tak kita menyambut bulan suci Ramadan. Naam. Apa kita siap-siap dah? Sesudah asar tu kita mesti menampakkan diri kita bahawa ya Allah, saya senang dengan kedatangan bulan suci Ramadan. Naam, bulan yang penuh dengan rahmat, kata Rasulullah pada akhir khutbah Sya'ban. Dia kata, ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Naam,
laqad adhallakum syahrun 'azimun mubarakun. Kamu telah dinaungi bulan yang agung, supaya engkau menjadi agung. Mubarakun, berkah, supaya kamu diberkati oleh Allah. Kata Imam Abdul Halim Mahmud, Syekhul Azhar, yang paling penting dalam kehidupan kita adanya kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau diberkati oleh Allah, apa yang kita makan, apa yang kita minum, apa yang kita miliki, kita tidak akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab benda itu adalah benda yang sudah dikeluarkan haknya untuk orang miskin, sudah dijaga sebelum masuk di tubuh badan kita. Nah, bulan Ramadan ini kita akan perolehi keagungan ini dan berkah ini. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan pentingnya menjaga waktu-waktu yang mulia. Seperti Ramadan ini yang dikatakan awwaluhu rahmah, awalnya penuh dengan rahmat, wa awsatuhu maghfirah, dan pertengahannya penuh dengan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, wa akhiruhu itqum minan nar, pada akhirnya adalah pembebasan daripada api neraka. Kita tadi jelaskan, pada setiap kita berbuka ada waktu-waktu Allah membebaskan kita daripada api neraka. Rasulullah dalam hadis lain mengatakan, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin fata'arradu laha. Dalam satu nas, ala fatata'arradu laha la'allakum ayusibakum nafhatum minha la tashquna ba'daha abada. Allah mempunyai hari-hari yang mulia. Di antara hari-hari kita dalam perputaran setahun, Allah menaburkan butiran rahmat, butiran keberkahan, butiran keagungan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, carilah butiran rahmat itu. Nah, satu butiran pun sudah cukup. Mudah-mudahan satu butiran rahmat itu, nah, yang kita perolehi, maka itulah dapat menjamin kita kebahagiaan kita di akhirat. Di dunia sebelum di akhirat kita akan bahagia. Satu butiran. Bagaimana kalau kita mendapat tiap-tiap hari satu butiran? 30 hari 30 butiran. Malam Lailatul Qadar banyaknya butiran. Barakatin, berkah yang tak terbatas. Nah, pada awal Ramadan kita ada butiran rahmat. Nah, melalui puasa kita, membaca Al-Quran, butiran rahmat. Satu huruf itu adalah satu butiran rahmat. Kalau Allah memberikan kepada kita. Nah, Bismillahirrahmanirrahim sudah mempunyai 19 butiran rahmat. Nah, bagaimana kalau Allah Subhanahu wa taala menerima bacaan kita? Dia menjadi 190 butiran rahmat. Kita minta satu saja. Nah, tapi kita tidak akan pernah puas di akhirat. Meskipun kita bersama Rasulullah di Firdausil A'la. Sebab tingkatan dan derajat Allah Subhanahu wa taala banyak lagi. Kita akan menyesal. Orang yang ada di Firdausil A'la bersama Rasulullah akan menyesal lagi. Alangkah baiknya dulu kalau saya tak buang waktu. Nah, bercakap kosong dan kawan-kawan. Nah, kita tengok sebelum puasa ada orang lagi dekat di jalan boleh bercanda dengan kawan-kawan dia. Sedangkan itu waktu-waktu kita disuruh untuk kita berada. Kalau laki kita berada di masjid. Kalau di rumah kita kumpulkan keluarga kita. Kita menjaga zikir sebelum berbuka puasa. Yang terutamanya ulama ajarkan kita, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Naam, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim, tuhibbul 'afwa fa'fu anna atau fa'fu anni.
Itu zikir sebelum kita berbuka puasa, kita mesti ulang-ulangi. Nah, supaya kita mendapat butiran rahmat. Ulangilah banyak-banyak. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni atau fa'fu anna ya karim. Nak berselawat lebih cantik lagi untuk menjamin supaya doa ini dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kalau diterima, segala amalan kita hari itu, terutama puasa kita, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa doa. Naam. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Karena engkaulah kami berpuasa ya Allah. Atas rezeki kamulah kami berbuka. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Kepada kami, engkaulah kami beriman, dan atas rezeki kamulah kami berbuka puasa. Kita tak punya kemampuan. Indahnya hadis ini menceritakan wa ala rizkika, dan atas rezeki engkaulah. Ala, maksudnya kita tak perlu bimbang dengan rezeki ini. Allah sudah tanggung. Nah, dan kita mesti yakin bahwa itu semua dari Allah Subhanahu wa taala, untuk menunjukkan bahwa kita telah menyerah diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan keimanan yang paling tinggi adanya kita redha kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap semua apa yang telah ditetapkan di dalam kehidupan kita. Naam, antu'mina billahi biqadarihi khairihi wa syarrihi. Naam, kita senantiasa mengucapkan la haula wa la quwwata illa billah. Jadi kita carilah supaya menjadi orang yang berpuasa tingkatan takwanya sampai kepada VIP. Boleh diperolehi. Naam, dengan menjaga pendengaran kita. Naam, penglihatan kita, dua ini sangat berbahaya. Naam, lidah kita, Allahu Akbar. Naam, tangan kita, kaki kita, dan semua anggota badan kita. Yakin bahwa anggota badan kita semuanya halal. Tidak ada sangkut paut dengan orang lain. Naam. Kenderaan kita, naam, jangan sampai kenderaan kita adalah kenderaan yang diperolehi melalui penipuan. Allah tak terima amalan kita. Jangan sampai kenderaan kita dia merupakan penuh dengan riba. Allah perangi kita. Bukan saja kita ikut, Allah perangi kita. Macam mana nak terima amalan kita? Untuk menjadi orang yang berpuasa, tingkatannya adalah VIP. Naam. Bukan saja masalah makan dan minum dijaga dan syahwat, tetapi anggota badan kita mesti jaga, terutama pendengaran kita dan penglihatan kita. Yang terakhir berat tapi boleh diperolehi. Nah, ada orang yang boleh perolehi, meskipun ditetapkan bahwa itu adalah tingkatan para rasul dan para wali, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang jujur dengan Allah Subhanahu wa taala, pembesar negara yang jujur memperhatikan masyarakatnya. Naam. Naam. Menjaga orang-orang yang perlu diperhatikan, janda-janda. Naam. Makanya itu perlu dicatat berapa janda kita di Terengganu. Naam, kita urus mereka. Carikan suami. Carikan naam, jalur rezeki yang baik. Sebab mereka berbahaya bila mana tak dijaga. Siang pula mereka, anak-anak mereka, anak yatim ni. Naam, itu perlu dijaga. Pembesar negara bila mana memperhatikan masyarakatnya, dia orang yang paling dijunjung tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk syurga terus. Al-Imamul Adil.
Nah, pemimpin negara yang adil memperhatikan masyarakat dia. Menjunjung tinggi undang-undang Allah Subhanahu wa taala, terutama keadilan sosial perlu diperhatikan. Keadilan sosial bukan hanya berkaitan dengan orang Islam, tapi semua. Selama penduduk itu, nah, masyarakat itu tidak menginjak-injak undang-undang, wajib diperhatikan. Nah, sebagai keadilan sosial yang telah ditetapkan oleh Al-Quran dan dijelaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ceritanya panjang. Nah, jadi sampai kepada tingkatan VIP. Nah, orang yang sangat-sangat penting di sisi Allah Subhanahu wa taala karena amalan dia. Nah, yaitu bukan saja menjaga dia punya makan minum, syahwat dia. Nah, bukan saja menjaga telinga dia dan penglihatan dia, lidah dia terutama nih. Tapi menjaga semua, dan denyutan hati dia dijaga, sehingga para sebahagian ulama Rabbani mengatakan, bila mana kita ragu, bimbang dengan rezeki kita, kita mengatakan hari ini bagaimanalah, hari ini aku nak berbuka puasa. Nah, menjejaskan keimanan kita. Dianggap menurut sebagian al-alimur rabbani terjejas dia punya puasa. Dianggap dia tidak berbuka puasa mengikut tuntutan keimanan untuk sampai kepada peringkat VIP. Nah, itu yang dijelaskan oleh Imam Ghazali. Nah, jadi Imam Ghazali tidak mengada-ngada. Satu-satunya alim yang membagi derajat ke tingkatan takwa melalui puasa. Puasa orang yang awam, puasa orang khusus VIP, orang yang khususul khusus VIP, dia saja yang menjelaskan dan menulis singkatan ini mengikut skop ayat 6 la'allakum tattaqun, dan pembahagian bulan, bahwa bulan Ramadan ini awwaluhu rahmah, awalnya penuh dengan rahmat, wa awsatuhu maghfirah, dan pertengahannya penuh dengan keampunan. Dia sudah bertungkus lumus daripada awal Ramadan. Bagaimana orang yang daripada awal Syaban dan Rajab, Allahu Akbar. Nah, banyak orang yang boleh berpuasa sepenuh Rajab, dia berpuasa sepenuh Syaban, Allah berpuasa. Ramadan bagaimana? Ceria hati dia. Nah, untuk memperoleh ini tingkatan yang tinggi, tingkatan takwa yang paling tinggi, denyutan hati dia tak bergantung kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun dikatakan itu tingkatan para rasul dan nabi dan wali, tetapi kewalian pada setiap masa ada. Nah, boleh dikejar. Kuncinya adanya dunia itu kita letakkan di tangan kita. Nah, bukan di hati kita. Allah tak melarang kita untuk mempunyai harta yang banyak, tak. Tapi ingat, hak orang miskin, hak orang yang 8, 6 daripada golongan masyarakat ni memerlukan bantuan kita. Kita perhatikan tak? Kalau perhatikan, berarti kita punya dunia ni di tangan kita, bukan di hati kita. Adalah puasa VIP. Contoh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, peniaga yang sukses, Abdurrahman ibn Auf, orang-orang yang dijamin masuk syurga. Kenapa? Sebab dunia di tangan dia. Tak perlu itu. Abul Hasan Asyadili, nah, dunia di tangan dia. Dan tidak heran kalau kita mendapatkan orang yang seperti ini di zaman kita ni. Dia tengok dunia ini hanya wasilah saja, sarana saja untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan buang peluang. Takkan Allah Subhanahu wa taala berfirman la'allakum tattaqun, kalau seandainya tingkatan VIP tidak boleh diperolehi pada setiap masa. Tentunya
cabaran sangat berat di zaman sekarang ini. Apalagi Rasulullah SAW melihat pada akhir zaman ini orang mempunyai cabaran yang luar biasa. Nah, saya di Mesir ingat lagi. Nah, setiap tahun tu diprogram acara-acara untuk menghibur orang yang berpuasa. Nah, namanya Fazurah Allah. Tiap-tiap tahun diprogram untuk menghibur orang yang berpuasa. Bukan untuk menghibur orang berpuasa, untuk menjejaskan puasa orang yang berpuasa. Nah, di TV-TV. Nah, ulama tak mampu menegur. Nah, kalau mampu menegur, alhamdulillah. Nah, luar biasa. Negeri yang ada Azhar. Orang fokuskan Mesir nih sebagai kiblat umat Islam dalam menuntut ilmu. Nah, akan melahirkan ulama yang banyak. Azhar. Nah, luar biasa. Nah, luar biasa. Bagaimana sekarang ini? Kita boleh tengok. Nah, jadi kita benda-benda ini, itulah kita tekankan. Alangkah baiknya kalau bulan puasa kita ini, sebelum bulan Ramadan kita cerdik, pandai untuk mengambil cuti. Nah, kita jangan tengok bahawa kita boleh mesti bekerja pada bulan Ramadan. Tak, kita mesti pandai-pandai. Kita ada cuti. Nah, ambillah cuti tahunan tu pada bulan Ramadan. Nah, ingatlah salafus saleh bila mana masuk bulan Ramadan, semua aktiviti dihentikan. Kecuali aktiviti Al-Quran saja. Nah, untuk memberikan menjunjung tinggi bulan suci Ramadan. Orang kata beramal pada bulan Ramadan ini berlipat ganda, betul. Betul. Orang kadang mengatakan demikian. Rasulullah berperang perang Badar bulan Ramadan, betul. Tapi itu terpaksa. Sebab orang-orang kafir nak menghancurkan umat Islam. Dan kita secara manusiawi, bahkan Persatuan Bangsa-Bangsa mengakui, kita bila mana membela diri kita, itu hak kita. Nah, orang nak membunuh kita. Nah, orang menyerang daripada Mekah, musyrikin, datang ke Madinah, nak menghancurkan umat Islam. Tidak ada kecuali mempertahankan diri. Tentara Rasulullah hanya 313. Mereka lebih 1000 dengan persenjataan yang canggih pada waktu itu. Tapi boleh dikalahkan karena la'allakum tattaqun. Nah, boleh dikalahkan. Selama kita dekat kepada Allah, pastilah Allah akan menjaga kita. Nah, innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Itu janji Allah. Sesungguhnya Allah senantiasa bersama dengan orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat baik, bahkan orang kafir pun yang berbuat baik dijaga oleh Allah di dunia ini, apalagi orang yang beriman. Naam. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah senantiasa bersama dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat baik. Jadi kita pada bulan suci Ramadan ini adalah bulan kita fokuskan untuk ibadah. Nah, 1 detik itu sangat mahal. Sedia detiknya merupakan butiran rahmat, butiran keagungan. Nah, dianggap kalaulah kita hari-hari biasa, kita pergi salat jamaah, dijanjikan dalam hadis sahih, kita pergi salat, mendapat 1 istana. Balik rumah 1 istana, 2 istana. Paling kurang kita boleh register istana 10. Nah, itu hari-hari lain. Bagaimana hari-hari puasa? Dan bagaimana kewajiban yang kita laksanakan pada bulan puasa? 1 kewajiban itu menjadi 70 kewajiban. Kali 2, 140. Nah, boleh kita memperolehi istana 140. Nah, makanya itu Rasulullah SAW mengatakan ruginya lah orang di dunia ini yang menunggu dia di akhirat, yang disifatkan ma la ainun ra'at, tak ada lagi mata yang pernah tengok. Nah, tentang kenikmatan yang ada di akhirat ini.
wala udhunun sami'at, dan tidak ada lagi telinga yang pernah dengar. Macam mana gambarannya? Wala khatara ala qalbi bashar, dan tak pernah pun terlintas di dalam hati tentang kenikmatan yang Allah persiapkan bagi orang yang bertakwa dan berbuat baik. Nah, rugi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala innal aisha huwa aishul akhirah. Bukankah kehidupan yang menyenangkan itu hanya di akhirat saja? Nah, di akhirat saja. Tapi di dunia ini boleh diperolehi sebelum akhirat dengan menjaga keimanan kita, kesejukan hati kita terhadap keputusan Allah kita terima dengan baik. Ramadan kita terima dengan baik. Merupakan kemanisan keimanan kita boleh perolehi. Nah, waktu awal bulan puasa, dengan adanya kita dituntut untuk melihat anak bulan. Kita semua dituntut melihat anak bulan. Nah, sebab kita boleh tengok anak bulan, berdoa. Nah, engkau adalah bulan yang penuh berkah. Allah. Yang dituntut kita. Kita disuruh melihat anak bulan. Anak-anak kita dituntut supaya boleh belajar melihat anak bulan. Nah, makanya itu penting kita mempelajari bulan hijrah. Sebab itu kewajiban kita. Dan bulan hijrah ini mengikut peredaran bulan, bukan peredaran matahari. Nah, kita disuruh tengok anak bulan supaya kita dapat menikmati kemanisan keimanan di dalam hati kita. Kalau kita perolehi pada awal Ramadan, berarti perjalanan kita pada bulan itu insya-Allah akan memperolehi itqum minan nar, pembebasan daripada api neraka. Nah, ruginya lah katanya Rasulullah orang yang tak memperolehi berkat Lailatul Qadr allati khairum min alfi syahr, yang dianggap dalam surah Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Nah, kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadr. Karena Lailatul Qadr inilah bulan fasa menjadi suci oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadr?" Tahukah engkau apa nilai daripada Lailatul Qadr itu? Lailatul Qadr diulang balik. Bila mana diulang balik itu tidak boleh kita ragukan. Nah, semua permasalahan yang diulang-ulang dalam Al-Quran mempunyai keyakinan yang tinggi. Barang siapa yang mengingkari keluar dari Islam. Sebab dia diulang-ulang. Nah, wa ma adraka ma Lailatul Qadr? Diulangi, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, lebih baik daripada kita beramal 83 tahun seumur kita. Nah, bahkan tak ada perbandingannya. Nah, kenapa Allah mengatakan khairun? Pada zahirnya ada perbandingan, betul. Sebab manusia bila mana amalan akhirat ini tidak dibandingkan dengan kehidupan dunia, orang malas-malas beramal. Dibandingkan. Meskipun perbandingan itu bukan perbandingan. Sebab akhirat dengan dunia ini tak ada bandingnya. Naam, la tusawi janaha ba'udah, kata Rasulullah. Dunia semuanya ini, apa yang kita perolehi, bila mana dibandingkan tingkat satu daripada syurga, jauh hebat-hebat lagi. Nah, sayapnya nyamuk lebih berat daripada dunia dan isinya. Nah, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita punya masa depan yang kita tunggu adalah akhirat. Dan dunia ini bila mana kita jadikan sebagai sarana untuk sampai kepada Allah, meskipun kita bersenang lenang dalam kehidupan kita, dia adalah akhirat. Orang tu tak mempunyai harta kecuali RM1. Tapi RM1 itulah yang dibega-begakan adalah dunia. Orang yang terpengaruh dengan dunia. Nah, ada orang satu wali itu. Nah, murid dia nak pergi jumpa dengan Al-Habib Abdul Qadir Jilani di Baghdad, di Syria. Nah, nak pergi cari sana, nak kota Islam, ibu kota umat Islam. Kata Tok Syekh dia kirim salam kepada Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani.
Sampai tengok di Baghdad, Abdul Qadir Jilani punya istana besar. Yang bekerja di istana dia adalah 2.000 orang. Cuma nak kasih makan? Cinta dunia Tok Guru ni, Abdul Qadir Jilani ni. Naam. Hari pertama dia nak menyampaikan salam Tok Guru dia, dengan terpaksa Abdul Qadir Jilani buka dia punya jubah, ambil jubah aku, jual di pasar. Nah, dijual mahal, orang beli semua. Kemudian orang yang beli itu serahkan kepada Abdul Qadir Jilani balik. Tok Guru, inilah jubah Tok Guru, kita beli. Ambil. 3 kali berulang-ulang. Sehingga dia kaya raya, nak balik dah ke Syria. Dia kata, doa Tok Guru aku di Syria, minta doa. Nah, dia kata, angkat tangan. Dia doanya, Allahumma akhrij min qalbi syaikh hubbad dunya. Mudah-mudahan Allah mengeluarkan daripada hati Tok Syekh kamu, Tok Guru kamu, cinta dunia. Dia tak mengatakan amin. Nah, dia tengok Tok Guru dia hidup apa adanya. Abdul Qadir Jilani punya istana. Bukan istana dia, orang bangunkan istana untuk Abdul Qadir Jilani. Orang yang khidmat, orang semua biaya untuk Abdul Qadir Jilani. Dia kata, anakku saya, inilah baju yang kau jual. Kita sudah talak nih. Istana ni kita sudah talak semua. Tapi dia datang kepada kita, memaksa kita untuk tinggal di sini. Naam. Kita tak mau dunia, tapi dunia menyembah kita. Balik kepada Tok Guru dia, sudah jumpa dengan Abdul Qadir Jilani? Sudah Tok Guru. Macam mana? Malu katanya. Adakah dia kata Tok Guru kita cinta dunia? Apa dia kata? Dia kata, Allahumma akhrij min qalbi syaikh hubbad dunya. Mudah-mudahan Allah mengeluarkan daripada hati Tok Syekh kamu cinta dunia. Dia kata amin. Tok Syekh cinta dunia ke? Betul. Saya punya harta di dunia ini hanya tongkat ini saya punya. Tapi kalau saya berwudu, saya tinggalkan di hadapan saya supaya orang tak curi. Cintanya aku terhadap tongkat ini. Inilah dunia. Jadi dunia yang kita perolehi, yang sedikit itu, bila mana masuk dalam hati kita adalah dunia yang akan dihisap. Dunia yang banyak, tapi kita jadikan sebagai sarana untuk sampai kepada Allah adalah akhirat kita. Kalau tak, untuk apa? Islam menuntut kita untuk memperkasa ekonomi kita. Kita dituntut. Bagaimana, kalau tak, bagaimana mengeluarkan zakat? Kalau tak ada yang kaya. Sayyidina Abdul Rahman ibn Auf, daripada 10 orang yang sulit tanggung masuk surga, kaya raya. Tetapi hartanya hanya di tangan dia, bukan di hati dia. Itulah tuan-tuan yang berbahagia yang kita sampaikan. Mudah-mudahan kita boleh menjaga tata tertib. Kita mesti memprogram bulan suci Ramadan ini supaya kita dapat memperolehi tingkatan VVIP dalam berpuasa. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan warzuqna barakati lailatul qadr warzuqna barakati lailatul qadr warzuqna barakati lailatul qadr wahfaz hadhihi al-baldah Terengganu wa sultanaha wa ra'iyatahu wa sa'ir biladil Islam. Allahumma anzil alaina min barakatik wa sakanatik wa nafahatik برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.